Assalamu alaikum baadiŋolu, tubaabu karoo tili 13, September karoo 2024, ŋa ali bisimila Kotenke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo bondi moolu bulu minnu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ. Rambo Jatta a be wolu le kono, Suntu Touray a be wolu le kono, aniŋ moo doolu minnu ye a loŋ ko wolu le diyaamuta, i diyaamuta kuu la muŋ ye a loŋ ko wo leŋ kirimbaasoo muŋ ye a loŋ ko i ye wo le kumandi moo fula kamma. Adama Barrow la minister minnu ye a loŋ ko i taata nuŋ America, bankoo diŋolu maŋ kontaani i la kuwo la, i fintita i la kuwo to. I be diyaamu kaŋ wo kuwolu la. Rambo, ate ye yitandiroo ke ko niŋ ate be nuŋ wo dulaa to nuŋ, a be kuu ke la muŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Ko a ye wo nimisoo wo le ye a maa, anduŋ a diyaamuta wo kuwolu la. A ye miŋ saata wo kono, ali be wo moyi la le. Ate Rambo la diyaamoo koolaa, moo doo muŋ ye a loŋ wo le fanaŋ diyaamuta, ate keta Suntu Touray ti. I bee bambandiroo ke kumoo muŋ ye a loŋ ko Fabu Sanneh a ye wo le saata. Ko wo ye kuma kende baa a ye wo le fo, anduŋ fanaŋ a ye daa seyi wo kuma kiliŋo le kaŋ. I ye miŋ fo wo kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la ɲiŋ kacaa ɲiŋ kono. M be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi kumoolu minnu ye a loŋ wolu le fota jee. Bituŋ ka ali tentu doroŋ ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Yo, assalamu alaikum. Mbemba Drammeh, Forum. My brother, Your Excellency Fabu, I think you've spoken for me in regards to this unfortunate incident muŋ keta America. I just don't know where to start kabiriŋ ŋa ɲiŋ video je. But to be honest with you, muŋ dunta n kono nuŋ, ŋa wish le nuŋ ŋa tara Doctor bala. Dennuŋ a te beŋ na. Dennuŋ i be a miira ko i ye diplomatoo deport a be daamiŋ in America. This cannot be justified, even if at all you disagree with him. Muŋ ye n gina dimi, a ye musoo le baaniŋ. Musoo muŋ ye a loŋ ko Fabu ŋa a loŋ ne, because we are all from Bakau. Amadou la father, Bakau diŋ jamaa bi jee ka a too le moyi faŋ, bari i maŋ a loŋ, feŋ te n faa la faŋ Majiyoo. A baa wo n te wo fo la. Dennis Sinwaŋ ka ɲiŋ fo i ye, meeroo muŋ ye nte kuluu a banta le. Wo niŋ Amadou la father, they were very close. Sometimes niŋ a bi taa jee, komi fitiri koolaa teŋ, n dindimmaa, a ka n samba ɲoo la jee le. Ka wo moo fuloolu muta ka i baaniŋ, yeah, Fabu, I feel that. Honestly speaking, I feel that because they are so innocent. N ko i ye one of the most respectable families in Bakau, they are among the first five. Doctor Samateh la family. Honestly speaking, Bakau moo wo moo maakaŋo loŋ, kulubaliyaa la, wo horomantayaa, wo alifantayaa la. But it's very unfortunate. I ye muŋ fo wo lemu tooɲaa ti ko, i jawo kummaa niŋ i be a ɲini la i la family kono. I came to learn that they are related. But come on. I ye a fo i la diyaamoo kono le, haasidiyaa. A be n kono le de. N te sii fo la de. Because niŋ i ye a fo ko tribalist le or whatsoever. Bari Fabu, ntolu ɲanta n faŋo jiibee kuu la le de. Definitely ɲanta n faŋo jiibee kuu la le. Kaatu saayiŋ ɲiŋ maŋ ke politikoo ti. Kartee fayita le kabiriŋ 2021. We need to move on. Bari ite ko you want people to be stagnant in one place. You stand there. I la kumakaŋolu beteyaata baake. This is why I have to come and buttress your audio. I ye a fo kuu le just like how I want it. If they don't want the president, let them wait for 2026. And i ye muŋ fo fanaŋ kumoo to, wo le bi jee. Ntolu ka moolu nene ɲaamiŋ fo i ka kartee fayi n ye. Itolu moo la noo. Itolu kuma kiliŋ, niŋ i maŋ i baaniŋ, i si kaŋo le kaŋ. It's very sad. Nte niŋ m bee be partiyo le kono nuŋ de. But it's very unfortunate. Ye Ala waari naŋ taŋ ali bula jee, n ka ali bye bye long time. Kaatu wo time wo ŋa feŋ ne je, ye a loŋ atolu be banta le nuŋ. Ali maŋ a je. UDP. UDP one thing, my brother. Anduŋ Ala maa Ala ye n tanka i la mansakundaa la. I ye a loŋ, Gambinoolu, they are not stupid. Gambinoolu, they are observing. Because saayiŋ, ɲinnu maŋ tara mansakundaa, they are behaving like this. What about if they are given full control of the Gambia? What is going to happen? Because m be ŋa example je na 2017-18. So this is why itolu la number will keep on declining. It's unfortunate ko i ka a ke moo innocent diŋolu le la. But the more i ye a ke wolu la, the more they lose. And they'll keep on, it's up to now. I did not hear any press release. Taabuloo maŋ loo foloo ka ɲiŋ kumoo bayi. Anduŋ taabuloo ɲanta loo la le. Niŋ a ye a tara nuŋ this was on the contrary in America, then nuŋ taabuloo loota, press conference. M maŋ European ka je foloo muŋ funtita ka ɲiŋ condemn. How many days now? About 3 days, 72 hours. Not a single UDP militant le funtita ka ɲiŋ action o condemn in America on both Dr. Ceesay and Dr. Samateh. They think it's normal. They are celebrating it. In fact, they are celebrating it. Bari ŋa taa, saama buka saŋ, bari saama ka niiboo le. Thank you. Thank you so much for your audio. At least you really give me some relief now. Yeah. A baraka baake. Thank you, my brother. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo, Kayira Kafoo, ŋa moo bee kontoŋ ɲiŋ fitiri koolaa la. Be duwaa la moo bee mantaŋ beŋo niŋ kayiroo la, aniŋ kutoo sonoyaa. Yoo, Bubakar Suso, i niŋ baara baake, ite le ŋa n na keekende baa la audio naati, Fabu Sane. M be Fabu Sane kontoŋ na baake, m be Yaya Dampha kontoŋ na. Ɲiŋ waatoolu kono a la audiolu ka powerful, ka beteyaa, m be a kontoŋ na baake. M be Fode Maroŋ kontoŋ na, Koto Nima Jammeh, a be moolu hakkilimaa la waati wo waati, m be a kontoŋ na baake. Lamin Cham Champion, Lamin Chocks Jatta, m be bee kontoŋ na, Dr. Tall ɲolu, Mafuji, n ka n na opposition m be a kontoŋ na baake, Baku Jariko, m be a fanaŋ kontoŋ na, you know, yeah, definitely. Fabu la kumoolu, a ye kumoo meŋ fo, a correcta baake. Yaya Dampha la kumoolu, a tara m be busy riŋ baake, bari a la kumoolu, tili fula koomantoo, i beteyaata baake. Bari Amerikanoolu la safeerilaa doo bi jee, a ye bukoo doo safee strategy to, komi duniyaa la keeɲaalu to, jeeriɲaalu to. Yoo, a ko kuu koleŋo, ka a loŋ ko a koleyaata le. A ko the hard things about hard things. Muŋ ne ɲanta loŋ na kuu koleŋolu to? Haa, muŋ ne ɲanta loŋ na kuu koleŋolu to? Kuwolu mennu ye a loŋ ko i koleyaata. A ko wo kono, hadamadiŋo ɲanta ɲiŋ fahamu la le. Soonooyaa waatoo, ite ɲanta taarambulu siifaa jumaa le taa la? Koleyaa waatoo, i ɲanta taarambulu siifaa jumaa le taa la? Yoo, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ka miŋ taa a daa sayi Kiilaa sallallahu alaihi wasallam la kumoolu kaŋ, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. A ko ɲaadii le, a ko koleyaa waatoo i ye taa niŋ koleyaa siloo la, soonooyaa waatoo i ye taa soonooyaa siloo la. Ɲiŋ fanaŋ ŋa wo le safee a la ɲiŋ book on strategy, the hard things about hard things, mennu ye a loŋ jamaa ka a ke business, mennu ka business o ke ka a karaŋ, i ka taa a la yaamaroolu la. Yoo, Fabu ye meŋ fo, a ye kumoo meŋ fo jee, n si a fo ko m be wo le sembentuyaa la doroŋ. Niŋ politikoo koleyaa waatoo a siita a muta a faa. A na kooraa jaloolu ka a la i la denkiloolu to, a siita a muta a faa. Niŋ wo be keriŋ, kewo ɲanta maa la ɲaadii le, aniŋ niŋ a tara demokarasii le be keriŋ. Hani Siisee duntuŋo si taa loo bantabaa to, a ye koo kule, a ye taa Siisee buŋ la, moo te a kanatee la. Wo waatoo fanaŋ niŋ a la own politique ɲaa loŋ. Yoo, politikoo fanaŋ ambiance, komi ka ɲiŋ ambiance ɲiniŋ jee, aniŋ belonging, ambiance wo le mu maakaŋo, tantaŋolu, doŋolu, musikoolu, asobilu, kirimbaasoolu, wo le mu ambiance o ti. Yoo, wo maŋ ke politikoo ti, wo mu gathering ne ti. Wo hani moolu ka wo ke le, programme o ke lady of the night, uncle of the night, auntie of the night, madam whatever of the night, asobilu ke taabuloolu ye decorate. No, that is not politics. Wo mu gathering ne ti rek to socialize. Wo mu socialization o le ti. Wo niŋ politikoo te category kiliŋ, wo niŋ politikoo fatata. Yoo, niŋ ka a je, wo the evolution. Komi ka bo tunkuŋ faliŋo, a koleyaata doolu bulu le. I maŋ a je tubaaboolu ka a fo ko the burden of the white man. I ko moo koyoolu la dunoo. Niŋ tubaaboolu be faŋ wara la, i be faŋ wara kumoo fo la, i ka a fo ko moo koyoolu, itelu tubaaboolu, dunoo miŋ be i kunto, wo loŋ ka duniyaa toomaa fanaŋ bee teke-teke ka i kunindi, ka i la leveloo cika ka futa itelu la level. I ka a fo ko the burden of the white man. Yoo, komi politikoo to, ite ka a fo ko Fo ŋa a je kaari ye ke doobaa ti, wo lem fo ŋa a je kaari ye ke fuwaaroo ti, fo ŋa a je kaari ye bataa, kaari ye sofa, a ye yankankati, a ye mantoora. Niŋ politicienwo ka wo miira, waŋ political followers wolu ka wolu fo, wo ye ɲiŋ ne yitandi wolu kono, feŋ te wo to niŋ a maŋ ke bitterness ti, aniŋ anger, aniŋ jealousy, aniŋ hatred. Anduŋ meŋ be kaboo kono, wo le ka yelema. Haa. I ye feŋ meŋ ke kaboo kono, niŋ i ye jii toliŋo ke kaboo kono, niŋ i ye a yelema, jii toliŋo le be bo la. Niŋ i ye jii kendoo ke kaboo kono, jii kendoo le be bo la. Woto politikoo mu kaba kenseŋo le ti, niŋ moo ka a fo ko, m be a je la le kaari ye fuwaariyaa, m be a je la le kaari ye doobaayaa, m be a je la le kaari ye fenke. Hakiloo be a kaŋ 2021, suutoo la kontiroo be ke kaŋ waatoo meŋ na, moo doo ye text message o kii n ye. Opposition supporter baa le mu, moo jamaa ye a loŋ. A ye text message o kii n ye, a ka a fo n ye ko niŋ itelu opposition be gaɲe la, niŋ i gaɲeta i be airport o soroŋ na le, ntelu te finti la bankoo kaŋ, i be a make sure la i ye ntelu bee arrest, i ye moolu detain. Saayiŋ, n ko a ye ko wo be ke la muŋ daliila, wo be laa la muŋ daliila le kaŋ? Bayiri ite ko i mu Democrat wo le ti, ite be Democratic Party le. Bari ite ka diyaamoo meŋ ke n ye jaŋ teŋ, ntelu be Yaya Jammeh niŋ a be dundiŋ ɲoo la ɲaameŋ waatoo meŋ na for 22 years, m be a ke la kaŋ meŋ na, wo le mu i ye moolu la ɲantoolu dii i la, i ye moolu allow due process, court, moolu ye due process soto, moolu ye wo fundamental freedom soto, innocent until proven guilty. Moolu ye wo democratic la wo human rights aniŋ civil liberties, moolu ye wolu soto, moolu ye wo le kele. Je, ite kafuta ntelu ma wo tumoo, i ko m bee be wo le kele kaŋ. Bari bii mentality meŋ be ite kunna, wo lem to see people suffer, to see people in pain, to see people be belittled, to see people be subjugated. Ka moolu dooyandi, ka moolu soroŋ, ka moolu neŋ, ka moolu tiɲaa, ka moolu kasaara, ka moolu wuluuɲaa tiɲaa, ka moolu je dooyaa niŋ nambaroo niŋ kuri fenkoo kono. Ite, wo mentality be moo meŋ kunna, wo hani i ye semboo dii wo la, a be wo le tiɲaa la. Wo le ye a kendiŋ, m be philosopher doo la, psychologist doo la lamoyi kaŋ, melu ka hadamadiŋolu la miiraɲaalu analyse. A ko, moolu ka silaŋ sembetiyolu ye semboo la ko, bari sembentaŋo, feerentaŋo, fentaŋo, a ko niŋ wo taata baraŋ-baraŋ semboo soto, niŋ a maŋ taa hakiloo la, a ko wo la tiɲaaroo wo le ka wara moo meŋ ye a loŋ ko a dalita semboo la. So ɲiŋ moolu jamaa melu bi jee, niŋ i ye i lamoyi, m be Suleiman Kamara niŋ Sale Kemo fanaŋ baroo lamoyi kaŋ. Ŋa i niŋ baara i la programoo to, i ye kuma kendoolu melu fo programoo ɲiŋ to. Salif Kemo ka a fo Suleiman ye, musu doo le be tubaabu bankoo kaŋ. A ka a fo ko, niŋ itelu le bankoo taa, moo doolu bi jee, wolu i te soŋ na, wolu ye bula plane kuluntiilaa la. Wo la miirayaa taata la, a dooyaata, a dooyaata, a dooyaata, a te buka feŋ miira puru moo kana bula noo plane, wo lemu i ye tara dooyaa kono, i ye tara fuwaariyaa niŋ fentaŋyaa kono. Muŋ miirayaa siifaa lemu ɲiŋ ti? Wo be duŋ noo la politikoo kono ɲaadii? Wo le ye a kendiŋ nte ka a fo politikoo mu hadamadiŋo maa la miirayaa le ti. Niŋ a la miirayaa maŋ beteyaa, i be a je la ko a la kuu koteŋ buka beteyaa noo. You know, so Fabu, ka i la kumoo sembentuyaa, ɲiŋ waatoo moo jamaa ye kuma kendoolu fo, Yaya Dampha, ŋa i niŋ baara baake. I la kuu koyindi, kuu jamaa koyindi, especially melu ye a loŋ ka finti ka minister coco America. Itelu faŋolu ye a loŋ ko within a democracy le moo ka soto noo. Bari itelu ka maaɲaa meŋ ke, wo meŋ ka wo maaɲaa ke, niŋ a tara semboo be wo le bulu, wo be maaɲaa meŋ ke la, i be a je la ko wo be ke la dictatorial le ti. Because hadamadiŋo, soonooyaa waatoo, niŋ a ka taa niŋ koleyaa la, woto a loŋ ko koleyaa waatoo ye moo faa ke la le. Haa. In a democracy, moolu ka mansakundaa samba le court in Gambia, and the rulings, a ka fair, a ka free. It doesn't mean everything is perfect. No system is perfect. Wo system te keeriŋ ɲiŋ duniyaa sankuloo koto, i be a fo la meŋ na ko a bee perfect le. Wo systemoo te jee. Hani melu ye a loŋ ka a fo ko tubaaboolu lemu, i ye democratic maraloo ke, duniyaa ye i loŋ, duniyaa ye i celebrate, i faŋolu ka safeeroo ke, safeeroo, m maŋ a fo kumoo, kumoo niŋ safeeroo fatata le. Bari i ka safeeroo ka a fo ko democracy faŋo maŋ perfect. Bari i ko systemoolu melu ye a loŋ hadamadiŋolu ye i juubee ka maraloo ke a la, ate le fisiyaata system doolu ti. Doolu, tubaabu safeerilaa doolu la jeeroo to. Ntelu misilime kundaa, misilimoolu doolu jamaa bi jee, i te d'accord la wo la. Wolu be lafi la sariyaŋo la maraloolu la, mennu ye a loŋ ko i ka a fo meŋ na autocracy, religious autocracy, wolu be lafi la wo maraloolu la. Because democracy, duniyaa hadamadiŋolu la sambaɲaa siifaa siyaata. Theocracy be jee le, democracy be jee le, oligarchies wolu be jee le, royal, fo n ka a tondi, this royal system wolu be jee le, monarchies, you know, wolu bee be keeriŋ ne. You know, communist system wolu be keeriŋ ne. Marxist wolu la system wolu, ka taa bula ntelu la in democratic system. System jurumoolu le be keeriŋ, mennu ye a loŋ ko hadamadiŋolu, military dictatorship wolu be keeriŋ ne. They go by degrees. Mennu be Guinée Conakry ɲolu, Mali ɲolu, Burkina Faso ɲolu, Niger ɲolu, wolu mu military dictatorship wolu le ti. I niŋ wolu buka negotiate. Opposition olu mennu ye buloolu kosi Maliyaŋolu ye biriŋ coup d'État keta, ka taa bula Guinée, ka taa bula Burkina Faso aniŋ Niger. Bii, daa te wolu la, i te haaɲi la kuma la. Niŋ i kumata, wolu buka negotiate. Wolu ka i ɲoo le samba daameŋ ye a loŋ fo ɲoo te i maa la jee. So therefore, moo bee by force, bee ka kalime le, bee ka a faŋ ne censor, i ka a fo le meŋ na self censorship. Woto ka kuu loŋ. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee kontoŋ quickly, just a quick one. This is just a follow-up message. Hello, concerned citizens of the Gambia. I would like to address an important matter regarding the current situation involving the opposition UDP party. At this time, it is crucial for the UDP to publicly condemn the actions of their supporters in the United States of America, rather than focusing on asking the armed forces of the Gambia for clarification regarding an ex-soldier. The armed forces have already addressed this matter a long time ago, and their position is clear. It is essential to understand that any requests made by the UDP did not prompt this clarification. Let us prioritize unity and responsible actions to foster a peaceful environment in our country. Sincerely, Mohamed Yahya Fofana, Chief Loyalist. N ka meŋ fo jee le mu ɲiŋ ti ko, n be temboo to UDP, i ŋa n na message meŋ janjaŋ la wo le mu ɲiŋ ti ko, kelemoolu condemn i ye kuwo meŋ ke Amerika teŋ, haa, niŋ i si wo ke noo. Wo le fisaata komeŋ ka finti naŋ, ka a fo, Njai Sonko Mane, Njai Sonko Dramé la kuwo, haa, army ye ke teŋ, teŋ, teŋ. Army ye diyaamoo ke juuna, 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 juuna. Ka a yitandi ko, wo maŋ tara army, a maŋ tara saafiŋ kaŋ. So bari ka a yitandi moolu la kotenke fanaŋ ko, a maŋ ke tula ɲiŋ diyaamoo la na fanaŋ army fintita ye wo ke de. Hani, army dalita la niŋ i ye too use, niŋ i ye too moyi, i ka finti le. Army is an organization. Niŋ i ye too fo, i be finti le faŋ kiliya, hani ite maŋ ɲininkaaroo ke. So puru moolu bee se a loŋ ko a maŋ ke because of UDP la request le ye a tinna army fintita naŋ ka hawjitoo. Komi i ye safaroo meŋ fintindi teŋ. So bii n be temboo to, n ŋa n na safaroo meŋ je la, moolu, niŋ i ko n be moolu la, a ŋa ke la safaroo meŋ ye a loŋ ko, wo le mu ɲiŋ kuwo meŋ keta ka a condemn. Ŋa a loŋ n te wo je la itolu la side. Haa, bari safari doo te naa noo komeŋ a te taa noo. Haa, itolu la ɲiŋ maaɲaa teŋ. Niŋ i lafita i ye a fo la dulaalu to, i dammaa ka a fenke. Haa, ntolu, what we can do is komeŋ Mister Sambu ka meŋ fo teŋ. Wo le mu, a ka ɲiŋ meŋ explain moolu la teŋ. Of course, I have done the same thing. Ka a yitandi moolu la ko, this man, Dramé Sonko Jaaju. Haa. Nte faŋo fintita ŋa a la kuwo fo. Ŋa a fo very, very clearly, in clear terms. So, ka a fo moolu la ko, haa, Njai fenke la fonko, army teŋ niŋ teŋ, ali fintita teŋ niŋ teŋ, this teŋ niŋ teŋ. I ka a miira komeŋ itolu la kuwo la, n ko, meŋ be keeriŋ bii, wo maŋ ke itolu ɲaakoto kuu ti. Ntolu ye a bii meŋ kummaayaata, wo le n ka minister la kuwo fo. N bota programme o ke kaŋ, a maŋ mee baake, ka a yitandi moolu la ko, i ye ɲiŋ meŋ ke minister la ti, i ye a ke moo jamaa baalu la duniyaa kono. Prime minister le faŋ. Prime ministers. Very important people. The president of European Union Commission, i ye a ke a la le. So, ŋa wolu bee fo bii, just to calm people down. Anyway, ŋa ali kontoŋ baake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Today is 29 of September 2022. We are in New York City, United States of America. Nte le dunta bii doroŋ, Baseku Konte, doolu si a fo BMK. Ŋa ɲiŋ lookuŋo bee ke jaŋ, niŋ president wo niŋ a la delegation, Puru ka peresidaŋo maakoyi kafoolu la kuwo la, aniŋ gurupoo mennu be jaŋ, ka taa Mandinka kunda, ka naa bula Sarakuli kunda la community meŋ be in the New York. So, m be jaŋ ɲiŋ waatoo kono. But ŋa peresidaŋo, alhamdulillahi, bii a muruta, a be Gambia, a futata jee today, ŋa a je, ŋa videolu je, alhamdulillahi, beŋo meŋ keta jee, masha Allahu, ɲiŋ ne mu hadamadiŋo, i la ɲaatonkoo, a muta, i ye a muta, wallahi, i ye a buuɲaa. Ntelu kuluuta wo le to. M maŋ kulu dooyaa kono, ka keebaa muta, ka a dooyaa. Hani doomaa, doomaa. Wallahi, niŋ Ala ye makaamoo dii i la, a la makaamoo ɲiŋ tambita i kaŋ, i ɲanta i ye a buuɲaa le, i ye a respect wo kaŋ. Ntelu na keebaalu ye n kulundi wo ɲaa la. But alhamdulillahi, peresidaŋo niŋ a la delegation, m be a bee kontoŋ na, a la protocololu, ŋa ali bee kontoŋ, wallahi, ali ye n kiidindi, biriŋ ali wulita jaŋ, billahi, a bee moo kendoo, i bee beteyaata, Fula kunda loŋ baŋ, Mandinka kunda loŋ baŋ, Joola kunda loŋ baŋ, a bee, aniŋ moo wo moo naata, i bee, they are very good, they are very kind to the people in the United States of America. So, n na diyaamoo be wo le kaŋ doroŋ, puru ka ɲiŋ dulaa bambandi n na Sarakulle community, minnu ye a loŋ niŋ itelu le be kuu kiliŋ to, from the, m be dulaa miŋ na right now, New York City, to outside New York City, Sarakulloolu be dulaa wo dulaa. Because biriŋ n naata ɲiŋ suloo la in the New York, ŋa kuu jamaa je, meŋ ye a loŋ daal, a ye Sarakullu jamaa back up, komi baloo la kuwo la, but n si a fo doroŋ, niŋ i maŋ meŋ loŋ, i maŋ a loŋ ne. Nte ye ɲiŋ lookuŋo meŋ ke, n niŋ i be ɲoo kaŋ in the hotel, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti doroŋ puru ka kuwolu discover. Bari ntelu faŋolu ye ntelu faŋolu la tiketoo kuntu, ka naa ka, because peresidaŋo la kanoo kamma, aniŋ NPP la maakoyiroo kamma, ka naa ka a maakoyi kuwolu doolu to jaŋ. So, that was this. But n naata moo soto meŋ ye a loŋ wo mu ntelu faŋo la baadiŋolu le ti, Sarakulloo loŋ, i ka a fo a ye Sayibu Ami Tunkara, wolu le be nakiriŋ peresidaŋo la somehow, because that's what I'm calling somehow. They call themselves as an advisor, and then m maŋ a loŋ mu advisor siifaa le mu itelu ti. And peresidaŋo ɲanta be careful ɲiŋ moo siifaalu le to, minnu ye a loŋ i ka a niŋ moolu bula ɲoo la. They are only with their interest into the president. So this was clear to me with all this week, n niŋ i be ɲoo kaŋ in the hotel. I ye a je. So, Haji Ami, ŋa a discover moo kuruŋ baŋ. Yes, because nte faŋo ɲaa le, ŋa a je n na ɲaa la, a ye accident meŋ taa, nte faŋo kamma. Nte Baase Konte kamma, a ye accident taa n kamma, ŋa a je. So, biriŋ wo lemu doroŋ n naata kuwolu discover, ka a fo yaari Haji Ami, moo kuruŋolu loŋ, mennu ka a fo Barrow be teŋ ne, Barrow be teŋ ne n na Sarakulle community, ɲiŋ Haji Ami ɲolu le be tara la, i niŋ Barrow niŋ wolu maariŋolu teema. M be ɲiŋ koyindi la n na Gambiyankoolu la, Sarakulle kunda, especially in Sarakulle kunda. Moo kana Barrow blame anything. Barrow aniŋ a la familoo, niŋ a la musoo, niŋ a la kabinetoo muumee bee, musu kunda, kee kunda, m maŋ moo wo moo je jee, meŋ ye a loŋ moo kuruŋolu loŋ i ti. It's our community, ntelu faŋ Sarakulle kunda la moolu mennu be jee, they are the worst personal, ka ali niŋ Barrow muta, ka ali niŋ Barrow kuntundi. Yes, this is clear to me because I was in with them and I see everything on my own eyes. So Haji Ami, a ye action taa nte faŋo kamma le jee, but komi n ka a fo ɲaameŋ na doroŋ, moo te duŋ na ntelu niŋ peresidaŋo teema. Haa, i ye a je, President Barrow ye ntelu loŋ ne, a maŋ ke bii ti. Haa, niŋ n naata anytime, the door is open. I ye a je. So that was in the air for a long time. But ɲiŋ moolu, itelu le be peresidaŋolu moo teema, ka moo tiɲaa peresidaŋolu ye. I ye a je, ka i la darajoo niŋ i la makaamoo ɲiŋ ka a jindi peresidaŋo bulu. I ye a je, a ka wo le ke, i ye a je, wo le mu a la jikoo ti, i ye a je, a maŋ ke advice ti, a maŋ ke nothing ti, because this man, this was clear to me what he did it. And a be a ke la fanaŋ, nte dammaa maŋ tara jee, musoo bi jee le meŋ ye a loŋ, they all, some of them, they know exactly why he do this. So, wo mu kuriyaa le ti, aniŋ haasidiyaa, aniŋ konnanteyaa. Ntelu maŋ wuluu konnanteyaa to, n maŋ wuluu haasidiyaa to, n maŋ wuluu wuliyaa niŋ koroteyaa to, ka moolu korote faniyaa kamma. Really, today I want to talk very, very strong because ɲiŋ Haji Ami, ɲiŋ le mu jamaa la kuwo tiɲaa Barrow bulu, and then today I will put this on the air. So any Saraxule community, n maŋ moo doo loŋ de, but nte ŋa ɲiŋ witness le nte faŋo la eyes. That's why I'm putting this onto the air. I ye a moyi. So, ali si a loŋ doroŋ ka a fo moo kurumba, and then my advice to the president, you have to be very careful with the Haji Amin Tunkara, ŋa a fo Saibou Amin Tunkara. I'm sorry. This is Saibou Amin Tunkara. You have to be very careful with him. Niŋ a tara i la advice loŋ, very careful with him. And this is what I'm telling you. Thank you very much. May God bless Gambia. N be a fo la ali ye, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali la baadiŋo le mu again, Ba Sekou Conte, and also I have been known by. Yoo, n baadiŋolu, n bee ye a moyi Rambo a ye miŋ saata, aniŋ Suntu Tuure. Diyaamoo ɲiŋ kono n be jaabiroo ke la, walla n be moolu kalamutandi la. Baawo ɲiŋ moo fuloolu bee n si i jaabi noo le. Ɲiŋ moo fuloolu bee n si i hakkiloo bulandi noo le. Bari n si a commencer niŋ Rambo Jaata. Rambo la kuwo, nte ko wuloo maŋ a ke, kulu fayilaa wo le ye a ke. Rambo, ite la kaŋo ye wo le fo. I ye miŋ loŋ, i ye wo le saata. Ntelu le maŋ kee kuwo ke. Bari ite ɲanta miŋ ke la, i ka wo le ke, parce que i ye wo le loŋ. You are known for brutalizing Gambians. You are known for going against the will of the Gambian people, Rambo Jatta. Tilimbaliyaa jamaa le keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo la naafulu jamaa le tiɲaata. Kuluŋolu minnu ye a loŋ ko i ye a je mee wolu le be i dii la. I le, i ye i dundi mintolu to. Tapaleyaalu minnu ye a loŋ ko i ye wolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hani saayiŋ a be safeeriŋ jaŋ, aduŋ ite faa la, Ala maŋ a bondi i bala. Rambo. Rambo, let me tell you one thing. Hadamadiŋo, kuu wo kuu i ye a ke ɲiŋ duniyaa kono, moo, i buka moo salindi dulaa to i ye a ɲininkaa junube kuu la. Niŋ a maŋ ke jamaalu la juloo be a la. A la juloo be jamaalu la. Wo ka leeri le janniŋ moolu be wuli la i noo to, walla moolu be sali la a furee ma, muŋ be ye a loŋ ko a be laariŋ. I nene maŋ a moyi moo ye a fo ko kaari mu jeenilaa baa le ti. I ko ali n kana sali a la fo jeenilaa le mu a ti. I nene maŋ a moyi. I nene maŋ a moyi ko kaari de, ate ka moolu le kelendi. Kaari de, ate ka ke teŋ ne puru moolu kana sali a la. Bari saloo be sii la doroŋ, fureŋ wo fureŋ, janniŋ i ka diyaamu, i ka muŋ foloo ɲininkaa. A la juloo be jamaalu la, jamaalu la juloo be a la. Woto juloo kuleyaata baake le de. Bari alitelu ye a miira ko mantaa beŋo leŋ, ka i daa loo bankoo diŋolu bee la feŋo kaŋ, ka i baluu a la, ka a ke baluuraŋo ti, ka bankoo diŋolu la feŋo suuɲaa. Rambo, ite maŋ feŋ soto, i be muŋ fo la moolu ye. Aduŋ Rambo, n be i liimaaniyandi la ko i ka ɲiŋ weewee muŋ bee fo teŋ, i ye audio muŋ fintindi a danta wolu to de. Niŋ i be nuŋ Amerika, i ye muŋ ke Doctor Samate la, i ye a ke Ismaila Ceesay la, i be a kiliŋo le ke la i la, hani jaboo te fara la jee. Ka i la kumoo faniyandi doroŋ ko i be wuliyaa fo la. Rambo, i mu kewo le ti, moolu mu kewolu le ti. Niŋ i ye moo muŋ junka, a ye a dimi ɲaameŋ na, niŋ a ye i junka, a be i dimi la wo le ɲaama. Woto ali i foɲo ka moolu puupundi, ali ka faniyaa fo moolu ye. Rambo, Jammeh la enablers-olu muŋ ka i kumandi, ite daa be wolu le kono. Niŋ a be a ɲaama, ite maŋ tara Adama Barrow bala. Because you worked very hard ka a je ko Barrow kana sii. Alitelu le keta moo foloolu ti, alitelu minnu ye Adama Barrow neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. You called him all kind of names. Bii niŋ ite ko Adama mu moo kendoo le ti, i ka feŋ ne la kendeyaa fo, a maŋ ke Barrow ti. Niŋ Barrow hakkiloo be a bala, a be a loŋ na ko ɲiŋ de, feŋ ne be nte bulu muŋ ye a loŋ ko ate ɲaa be looriŋ wolu la kendeyaa bala, a maŋ ke nte faŋo ti. N be kuu dantaŋ fo le. Moo ye kumoo fo i ye muŋ ye a loŋ ko wo be a to le, wo le ŋa kaŋ faatoo ti. Hadamadiŋo niŋ a kaŋ faatoo, a ye feŋ wo feŋ fo i ye, wo be a to le. I ka a bula jee Ala la kuwo le kamma. Bari niŋ i mu hakkilimaa ti, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ wo, wo be a to le. Niŋ moo kamfaata, a ye feŋ wo feŋ fo i ye doroŋ, a ka a bondi a sondomoolu kaŋ. Ali te le kuma jamaa le fo Adama Barrow ye, ali kamfaariŋo. Ali naata muru kotenke ali kamfaariŋo le Yaya Jammeh neŋ jaŋ. It is just showing your inconsistency. Ali la tapaleyaa, ali la tilimbaliyaa, ali niŋ ali la naafikiyaa muŋ ye a loŋ ko ali ye wo le expose ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. You are bold enough to stand here. I ka a fo moolu ye ko bankoo ɲanta taama la teŋ ne, ɲiŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari. Moo maŋ i baŋ Doctor Ismaila Ceesay to, moo maŋ i baŋ Doctor Samateh to. I maaɲaa wo le maŋ bankoo diŋolu ɲaa faa. Bankoo diŋolu la feŋo wo le be karafariŋ i bulu. Anduŋ wo la taamaɲaa moolu be wo le request kaŋ ko aniŋ tooɲaa ye taa, aniŋ tiliŋ. Bari niŋ i diyaamuta i bankoo kaŋ, i maŋ i danku. Niŋ i ye tara banta la bankoo kaŋ, i be diyaamu la i woto, anduŋ i be i danku la. And there are different methods of communication. Niŋ i lafita a kolemaa moyi la, i si a kolemaa yitandi i la. Niŋ i lafita a sooneyaariŋo ɲini moyi la fanaŋ, i si a sooneyaariŋo dii i la. When you are calling for diplomacy and you don't want to communicate with people diplomatically, i ye a loŋ wo te ke noo la. Rambo, m batu ŋa ite taa tu jee, parce que ite hakkiloo la dooyaa, niŋ muŋ ko i be diyaamu la, i fanaŋ i te a moyi noo la. But let me tell, a too duŋ faŋ, Suntu Touré. Suntu, i ka ɲiŋ muŋ bee bayi bii. Ite leŋ, Fabu Sane leŋ, ali ye the same thing ne ke. Angleterre ite taata many protest le to against Yaya Jammeh. Angleterre ite ye kuma jamaa le fo Yaya Jammeh la kuwo to. Online radios, i ye kumoolu fo a ye le, i ye a fo a ka bankoo samba ɲaamiŋ na, muŋ ye a loŋ ko a maŋ banku diŋolu, a maŋ i nafaa feŋ na, anduŋ fanaŋ i maŋ feŋ ne fanaŋ soto a la mansakundaa kono. Moolu sonta i ye, moolu believe-ta nuŋ ko i ka miŋ fo tooɲaa leŋ, a be itolu. I niŋ moolu minnu ye a loŋ ko bankudiŋ kendoolu le mu i ti, ali ye ali buloo bula ɲoo kono, fo kabiriŋ luŋo miŋ na ite ye i bulata i la nafaa nooma. Suntu Touré. Anduŋ ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i bee be diyaamu kaŋ, they all stood against Yaya Jammeh in the United States. I ye Adama Barrow samba back way la ɲaamiŋ na, ko i ye a fo ɲaamiŋ. I nene Yaya Jammeh samba fanaŋ back way la wo le ɲaama in America. And then Fabu and his likes were celebrating it. Tooɲaa mu kiliŋo le ti, anduŋ hadamadiŋo niŋ i keta tooɲaa moo ti, niŋ i ɲaa ye tooɲaa je, i ka wo le saata. Kunuŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye Yaya Jammeh ke Yaya Jammeh ti, wolu le ye a ke dictator ti, wolu le ye a ke tilimbaloo ti, wolu le ye a tinna moolu ka a fo ko a ye bankoo diŋolu la naafuloo suuɲaa. Anduŋ wolu le ye wo semboo dii a la muŋ ye a loŋ ko a ka Gambia diŋolu suffocate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo moo kiliŋo wolu le be Adama Barrow bala. Now tell me the difference. I want you to tell me the difference. Kabiriŋ Yaya Jammeh ko a maŋ taa jii, moolu minnu loota jee i ko, ɲiŋ bankoo, a be taa la le, i be a samba la state of emergency, anduŋ i sonta wo la fo i ye a ke. Yaya Jammeh la interest-oo kaŋ. I faŋolu la interest-oo kaŋ. Gambia diŋolu were struggling for their lives. Moo jamaa ye bankoo bula, i taata ka taa i la dimbaayaalu maabo dulaa doo to. Je, moolu ye feeroo muŋ bee ke fo Adama siita. Wo moo kiliŋo wolu le be Adama bala bii. Now tell me the difference between Adama Barrow aniŋ Yaya Jammeh. Suntu Touré Dukara, niŋ alitelu fuuta, ntelu maŋ fuu. Niŋ alitelu barakantayaata, ntelu maŋ barakantayaa. Suntu, let me tell you. Niŋ a be a ɲaama, ite mu moo barakariŋo ti, ite mu soofaa moo ti, ite mu ɲaaboo moo ti, anduŋ ite laata i faŋ na le, Sidi Njaye loota daa wo daa, a ko a be ke la ite la ɲaatonkoo ti, i la kutusiŋo bee be fara la wo to, bari i te soŋ na a la. Sidi Njie was against you and your leadership. A ye a yitandi a maŋ feŋ maabo jee. Bii wo Sidi Njie, ite ka ɲoyi wo le koto. Niŋ ite keta joŋo ti, ntelu maŋ ke noo joŋo ti. Suntu Touré. Niŋ Fabu kenoota joŋo ti, ntelu maŋ ke joŋo ti. Nte niŋ Fabu bee be group kiliŋ ne nuŋ. Anduŋ ŋa kuu jamaa ŋa a loŋ. Suntu, you know what I know. Moolu le be diyaamu la parce que wolu maŋ a loŋ. Bari Suntu, ite ye a loŋ, nte ye a loŋ, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ, ko Fabu ye a loŋ ɲaamiŋ. Rambo la kuwo, m maŋ wo fo. Ali kana tuluŋ bankoo diŋolu la ɲantoo la. Ali ye muŋ ke le kunuŋ, ko ali ye a je ko kuu koloŋo leŋ, walla kuu tilimbaloo leŋ, anduŋ bankoo diŋolu la ɲantoo maŋ tara jee, against Yaya Jammeh, wo kuu kiliŋo le be keriŋ. It's like, a too duŋ faŋ, adding an old wine into a new bottle. I ye duloo bondi i la kaba kotoo kono, i ye a ke kaba kutoo kono. Muŋ ne mu difference ɲiŋ ti? A doloo bee doloo. I ye muŋ miŋ jaŋ a ye siira, niŋ i ye a miŋ ɲiŋ doo taa, wo siira kiliŋo le be naa la. Anduŋ Suntu, let me tell you. Kunuŋ donkiloo muŋ ye kunuŋ tantaŋo janjaŋ, a donkili kiliŋo niŋ i ye a laa bii, tantaŋ wo tantaŋ to a be a janjaŋ na. Wo donkili kiliŋo wo le ye bii tantaŋo janjaŋ. Adama Barrow, moolu minnu be a bala, wo le ye a tinna moolu ye bo Barrow to. Adama Barrow niŋ moolu minnu ka a ke, wolu la kuwo le ye a tinna moolu ye bo Barrow to. Anduŋ Suntu, ite ye a loŋ de. I la hadumoo, aniŋ i la tilimbaliyaa, aniŋ fanaŋ i la dogodogoyaa, wo le ye a tu jee fo bii. Bari ite ye a loŋ ne, moolu ye a loŋ ko kuwo muŋ be keriŋ Adama Barrow la mansakundaa kono, a niŋ siloo maŋ taa. Ali kana sii, ali kana tilimbaliyaa kumoo fo moolu ye, ka bankoo diŋolu neenee, wo banta le. Anduŋ m be diyaamu la bankoo diŋolu bee, ɲiŋ minnu bee ka diyaamu i faŋolu kuŋolu nafaa koolaa, i maŋ tara feŋ diyaamu kaŋ. I ka muŋ soto Barrow bulu, wo le ye i tu jee. Bari sawoo niŋ diinoo faŋo muŋ be keriŋ, a niŋ siloo maŋ taa. Bari i soto feŋo, wo si a tinna la, i ye tara Adama bala, i be a dogodogo la, i be kuma kenseŋolu fo la muŋ ye a loŋ ko, i faŋolu ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Suntu, ite ye a loŋ, nte ye a loŋ. Ite ye a loŋ ne, Suntu Tuure, ko nte ye a loŋ ɲaameŋ. Fabu Sane ye a loŋ, nte ye a loŋ. Ali i foɲo bankoo diŋolu neenee la. Ali i foɲo ka kuma kensewo fo bankoo diŋolu ye. Rambo Jaata la kumoo, nte maŋ wo fo. Parce que ate maŋ ke nafaa moo ti, faniyaa foolaa le mu a ti, anduŋ dogodogo moo le mu a ti. Ate le ye Yaya Jammeh kuwo bee ke Yaya Jammeh ye jaŋ. A ye ali niŋ bankoo diŋolu duŋ ɲoo to. Ite naata muru ko de, i ye Yaya Jammeh neŋ Adama Barrow la kuwo la. So you want us to be like you are? Ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, n na ali baadimmaa Pa Mane la, baraka baake ali la lamoyi kuwo ɲiimaa la.